Pas tadi. Noh, bentar ya. Bentar ya. Ini. Ya, bentar ya. Ya, dokter macam-macam aja dah. Siapa dari itu si Topel bawa kemari. Dia di mana dia? Sampai di mana? Tuh, Not. Udah enakan? Oh, bang, bisa. Eh, foto, Mbak, foto, Mbak. Nur. Barangan sih lu kalau makan apa aja lu makan. Takut sama Pak RT sama Pak Lurah, saya diomelin. Ini bukan tahan bagaimana ini saya jadi. Kemana ini, Pak? Kemana? Ini romanya parahan dia jadinya ini. Dulu. Ini cepetan, ono udah payah, ono. Ya, ilah kentut lagi aja dah. Supaya. Jangan bilang kentut apa sih? Mana bawaan ini dari tadi dah. Duh. Aduh. Ini kenapa dipegangin ini? Ini mau kemana lagi nih? Ntar dulu ngapa? Ntar dulu. Mau kemana sih? Sabar dulu ya. Udah siang saya ini cepetan. Iya, ntar dulu. Aduh. Mau kemana? Mak, mau kemana sih? Mau berak nih. Dari sana. Mau kemana itu? Mau berak. Hei, itu tangga orang itu diampain. Nggak tahan. Nggak tahan, itu jalan rumah orang, buset. Masa bodoh. Itu tangga orang dipakai-pakai orang nanti. Biarin. Nggak pendapat amat begini ya. Buset udah kayak monyet. Cepetan itu rumah orang. Biarin. Kita orang. Aduh. Tungguin. Buruan. Nggak tahan. Nggak tahan. Gunting aja separuh, gunting. Emang si lawon. Bagaimana rasanya? Cepetan. Enakan dikit. Cepetan. Dok, bener dok. Dok. Dulu. Dah, dok, mulu lagi. Aduh. Gue baru nemuin sampai dokter parah juga. Gue tiga aja yang begini nih, nggak makan gue sore pagi. Lah, lu ngapa lagi nih? Ngapa sih lagi? Udah ntar sono aja ntar. Udah berangkat. Perut mules. Ntar. Ada dua batin. Aduh, pegang gue dah. Lu segala kapal tuh. Nah, naik kapal aja. Ndak. Ndak. Iya. Lah, kayak zaman Jepang alarm ya. Ayo cepetan aja, ayo cepetan. Loyo amat sih. Assalamualaikum. Eh, Dok. Ya. Assalamualaikum. Pak kakus di mana kakus? Bukan saya yang sakit. Kakus saya ini. Kakus. Dokter baru nyampe nanyain kakus. Pas tadi. Noh, bentar ya. Ini. Ya, bentar ya. Ya, dokter macam-macam aja dah. Siapa dari itu si Topel bawa kemari. Dia di mana dia? Sampai di mana? Tuh, Not. Udah enakan? Oh, bang, bisa. Eh, foto, Mbak. Nur. Barangan sih lu kalau makan apa aja lu makan sih. Nur. Kemana, Wan? Kemana nih? Gimana sih? Adik kagak mau. Ayo. Badan gua putus. Berat banget gua dah. Gua berat. Yang naruhin mana kek? Ngangkatin. Ini mangkat tuh kemari. Ini yang sakit mana? Yang sakit mana? Yang sakit mana? Tuh, ini juga. Yang sakit sama yang kagak sama aja. Diam, diam. Kayak bocah lo. Diam, diam, diam. Diam, diam. Diam. Pengen waras kagak lo? Waras nggak? Lah belum dijeksi waras dulu deh kagak. Aduh, kepengen berak, kepengen berak. Wah. Tahan, tahan. Tahan. Iya. Ini siapa ini? Di situ lah, betul. Saya. Ini udah lama. 3 hari, Bang. Hah? Udah lama. Wah, berat nih. Berapa hari udah lu? 2 minggu. Yang nanya siapa? 2 minggu dia 4 bulan. Ini lu bau nih gini. Ya emang sama. Udah sama-sama. Udah lama, Lon. Udah lama. Hah? Udah lama. Berat nih sakitnya. Hah? Berat. Ngomongnya udah peret. Bukan ngomong perut, emang ngomongnya cacat. Obatin, takut-takutin. Salah. Salah. Coba, coba. Pegangin nih, pegangin nih. Pegang. Pegang dulu, pegang dulu. Gua nggak ada apa-apanya nih. Kayak ada. Diam. Wah, Mau bahaya lo. Wah. Kenapa, Pak? Wah. Kenapa? Wah. Apa? Saya ke kampus sebentar aja. Ya, saya ke belakang bentar. Tahan, tahan. Tahan. Dokter yang nyari obat. Cari obat, tapi buang air dia juga. Aduh, tenang ya, tenang Nur. Ini mana ininya? Belum ya? Tenang Nur, tenang. Gua lo bawa dokter hewan lu. Masa dokter begitu? Aduh. Yang penting kan kerjaannya dia diam-diam. Tenang. Kerjaan. Tenang Nur. Nur, tenang Nur. Habis. Maaf. Tenang Nur, Nur, tenang Nur. Dokter mantan bengkel kali ini. Tenang Nur. Tenang Nur, tenang lo. Pengen waras, Nur. Lu pengen waras enggak Nur? Tenang. Ini dia. Dokter kerjanya rapi. Ya, lumayan bete. Pegang. Diam, diam. Pegang. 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 Waras kagak lo? Kenapa juga di sini? Diam, diam lu mau bayar. Itu tajam. Mana? Tajam tuh. Kagak, diam. Mau baik nggak? Mau baik nggak? Mau baik nggak? Kalau nangkep itu malah kayak ini nih megangnya nih. Kalau mah nggak berani. Jangan di sini megangnya, di sini kalau begini. Kalau di sini biasa aja ya. Lu pengen baik Nur, lu mau disensus Nur. Sensus. Pegang nih. Mau diimpus. Itu infus gede amat. Kagak. Ya pegang lagi. Aduh, Tenang. Aduh, sebentar ya. Iya, Pak. Lu tolong pegang. Nah. Tolong pegang. ini kan Ah, kabur apa ya? Bang RT. Nggak tahan. Tenang, tenang, tenang. Nggak tahan, nggak tahan. Ntar waras, ntar waras. Ntar waras. Enggak apa-apa, buang di meja nih gua kumpulin. Diam, waras. Diam. Diam. Pak dokter juga sakit ya. Saya juga sakit perut. Sama. Itu rebak-rebak ya. Dokter prokem ya. Dulu okem, dulu karena mah dokter. Dokter.